hangin ka kumpi hong sim aw. Tangtel bang bek keimah a ding a lutang hong zang maw. La sa un, phattuan un, phattuan un, phattuan un. Halleluiah, halleluiah. Sihna pan tun hong thawhto zo a, dal khempeuh zo gawp zo. Hing kik zo. Tuni-in, tuni-in. Halleluiah, halleluiah. Tun sihna pan thokik zo. Lungdamin nuam un, ei hong tanpa Jesu. Tun tho zo, tun sihna pan tho zo hi. Keima gitlohnate hangin singlamteh tung tau maw. Lamdang hehpihna le itna bang tawh teh thei ding maw. La sa un, phattuan un, phattuan un, phattuan un. Halleluiah, halleluiah. Sihna pan tun hong thawhto zo a, dal khempeuh zo gawp zo. Hing kik zo. Tuni-in, tuni-in. Halleluiah, halleluiah. Tun sihna pan thokik zo. Lungdamin nuam un, ei hong tanpa Jesu. Tun tho zo, tun sihna pan tho zo hi. Ama piansak mi mawhna hang a piangsak pa Khazih, hong sih laitak khuamial sungah ni a bung mah ding hi. La sa un, phattuan un, phattuan un, phattuan un. Halleluiah, halleluiah. Sihna pan tun hong thawhto zo a, dal khempeuh zo gawp zo. Hing kik zo. Tuni-in, tuni-in. Halleluiah, halleluiah. Tun sihna pan thokik zo. Lungdamin nuam un, ei hong tanpa Jesu. Tun tho zo, tun sihna pan tho zo hi. Nai nai lo maw? Good morning. Good morning, Holy Spirit. Zingpha, i Topa Jesu sihna panin ah thokik zo hi. Halleluiah. I Topa Jesu sihna panin thokik zo hi. Halleluiah. Tua in ah ei tapidawte i upna bulpi le tapidawte i nuntakna bulpi ahi hi. Tua pen tuni zingsang phalvak biakpiakna sungah hih bangin ah Topan hun pha khat hong ngahsakin cidamna hong ngah kimsak ciat ahih manin lungdam mahmah hang. A tho nai lo zong om kha ni in ah hong phawng hi mai nungin ah, bang hang hiam cih leh i Topa Jesu sihna zo in thokik zo ahih manin hong phawng ka hi uh hi. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah bangzah tan lungdam huai hiam? Nang le kei i uppa, nang le kei i Topa, nang le kei i neihpa Jesu, nang le kei tang dingin ah sihna hong thuakin ah, sihna thuakin beimang loin, maimang loin ah, sihna in len zo loin ah thokik zo hi. Halleluiah. Tua in ah nang le kei i nuntakna, leitung nuntakna bek tham lo in ah kha nuntak tawntungna dong hong kamciam tua Jesu a minthang in ah kipahtawi tawntung ta hen. Jesu in ah eite tung bang kamciam hiam cih leh, kei hong um mi khempeuh a si hangin nungta tawntung ding hi ci. Amen. Tua ahih manin ah nang le kei zong nuntak tawntungna a hong kamciampa ngiat sihna in len zo loin thokik ahih manin ah tuni in ah nang le kei hih bangin ah a nungta thei hi hang ci-in a masa in ah kong tangko nuam hi. Tua i biak Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tu-in sang phalvak biakpiakna sungah i lungngaihkhop dinga kong teel Lungdamna Thubu Marka a lian 16, a neu 1 panin ah 11 ciang hi inteh. Marka a lian 16, a neu 1 panin ah 11 dong. Sim pah ni. Sabbath ni a bei khit ciangin Magdalene khuami Mary, James nu Mary le Salome-te in Jesu luang a va zut nadingun paknamtui a lei uh hi. Nipi ni zingsang tung ni suah phetin han ah a pai uh hi. Amaute khat le khat kikum uh a, han kongvang hukna suangtum kuan hong likkhiatsak ding ahi hiam a ci uh hi. Tua laitakin a khuadak uh leh a suangtum a kilikkhia khinsa-in a mu uh hi. Tua suangtum a gol mahmah khat ahi hi. Han sungah a lut uh leh a taklam pang uhah puanpak a silh tangval khat a tu mu uh a, lamdang sa-in a lau uh hi. Tua tangvalpa in, "Lamdang sa kei un. Singlamteh tungah a kithat Nazareth khuami Jesu na zong uh hi. Amah kithosak kik khin a, hih lai-ah om nawn lo hi. Amah a kisialna mun hong en un. Tu-in pai unla Peter le Jesu nungzui dangte kiangah hih thu va gen un. Note tungah hong gensa bangin Galilee gamah amaute mai-ah pai hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi," ci hi. Ci un a ci hi. Amaute in lamdang sa-in lau uh ahih manin han panin taisuak pah uh a, kuamah dang kiangah hih thu gen lo uh hi. Sihna panin Jesu a thawhkik khit ciangin ama sung pan dawi sagih a hawlkhiatna Magdalene khuami Mary tungah Nipi ni zingsang tungin a kilang masa hi. Tua nu zong pai-in a dah a kap a a om Jesu lawm luite kiangah hih thu a va gen hi. Ahi zongin Jesu a nuntakna thu le tua nu mahmah in a muh khitna thu a genna a zak uh hangin a thugen um zo lo uh hi. Te naute, tuni i Topa Jesu hong thawhkik ni thu phalvak tung in ah, zingsang khuavak tung ni a suah khit phet in ah, daihawhte thu tuni in ah tawmcik khat kikum nuam hi hang. Sabbath ni a bei khit ciangin ci. Judah mite in ah Sabbath amau i ngeina ahi Sabbath a tan dan uh pen zingsang nisuah panin nitak nitum ciang ahi hi. Tua ahih manin ah zanhal ni, Good Friday ni in ah i Topa Jesu han ah a na vui khit uh ciangin ah Sabbath lut ta ahih manin ah bangmah hih theih om nawn lo hi. Tua ahih manin zan ni, Sabbath ni, nitak nitum khit tak ciangin ah, Sabbath bei khit cih ciang nitak nitum khit tak ciangin ah Magdalene khuami Mary, James nu Mary le Salome ci-in ah hih numei teng thum, hih teng thum hong kizawn uh in ah, Jesu i a luang zut nading paknamtui va lei uh hi. Zan nitak in ah, tuni zingsang tung in ah, nisuah phet in ah han ah hong pai uh hi. Amaute khat le khat kikum uh a, han kongvang hukna suangtum kuan hong likkhiatsak ding hiam, a ci uh hi. Hih mun santak ah i ngaihsut ding ah, ni nga ni in ah Jesu luang han ah a vui dan uh, a vui khit uh ciangin ah, tua han khuk kongvang suangtum lianpi tawh a hukna uh ahi zongin ah, Roma galkapte in ah Pilat mangpa i sawlna om bangin ah, galkapte in cing cih pen za kha ding uh hi. Tua mai-a han khuk kongvang kihukna suangtum lianpi pen numei thum in ah likkhia ding cih khawng zong ngaihsun kha lo uh dan hi. Ahi zongin ah amau i theih thu in ah bang hiam cih leh, amau i lunghimawh thu in ah bang hiam cih leh, i Topa Jesu i a luang paknamtui tawh va zut ding cih lunggulh uh ahih manin ah, zani Sabbath bei khit, nitum khit tak ciangin ah paknamtui lei-in tu zingsang tungin ah han ah va pai uh hi. Hih thu i ngaihsut tak ciangin ah, Jesu a itna lian mahmah ahih manin, tua sunga suangtumpi kuan hong likkhiatsak ding cih nangawn zong ngaihsun kha lo, phawk in nei lo. Amau ngaihsut uh pen tu Jesu it ahih manin ah Jesu i luang paknamtui tawh va zen ding, paknamtui va zut ding cih bek ngaihsun uh ahih manin ah hong kuankhia uh ahi hi. Ahi zongin hong pai kawmkawm in ah han a tun ma uh in ah amaute khat le khat kikum in ah ci. Tua han kongvang hukna suangtum kuan hong likkhiatsak ding hiam ci-in ah phawk pan dan ve. Lunghimawh san pan uh. Ei teng thum i sungah vai kuan ve hang in ah, ua han tung lengah bang i suak mawk ding hiam ci-in ah ngaihsun kha pan dan veve. A paknamtui ta lei khin, inn pan a zong ding khe khin. Lamkal a tun laitakin ah tua na na phawk pan mawk uh hi. Tua laitakin a khuadak uh leh a suangtum a kilikkhiat khinsa in a mu uh hi. Han sungah a lut uh leh a taklam pang uh ah puanpak a silh tangval khat a tu mu uh hi. Lamdang sa-in a la uh hi. Tua tangvalpa in, "Lamdang sa kei un. Singlamteh tungah a kithat Nazareth khuami Jesu na zong uh hi. Amah kithokiksak khin hi, khin a, hih lai-ah om nawn lo hi." Tuni a i thulu ding pen, amah kithokiksak khin hi. Ute naute, amah kithokiksak khin hi ci. Amah a thokik hi ci lo hi, amah kithokiksak khin hi. I Topa Jesu a thokiksak kua hiam cih, i Pa Pasian ahi hi. Amah kithokiksak khin a, hih lai-ah om nawn lo hi ci. Ute naute, tuni-in nang le kei mawhna tang dingin a sihna hong thuak i Topa Jesu, Pa Pasian in amah thokiksak khin hi. Hih lai-ah om nawn lo hi. Halleluiah. Amen. Tua hi-in ah nang le kei Nang le kei i upna a bulpi, i upna laigil ahi. Ute naute, i Topa Jesu hong kamciam mah bangin amah a um mi khempeuh, i Topa Jesu a kithawhkiksak mah bangin ei amah a um mi khempeuhte zong thawhkikna ni tak ciangin ah hong kithokiksak ding hi. Amen. Halleluiah. Tua hi-in ah bangzah ta in lungdam maw hiam? Tua hi-in ah bangzah ta in ah nuam maw hiam? Tua manin tuni thawhkik ni zingsang tung ni suah phet in ah, ute naute, i lungngaih khop dingin ah, hih i Topa Jesu a kithawhkiksak mah bangin nang le kei zong thawhkikna ni tak ciangin ah hong kithokiksak ding hi cih tuni in ah hih i upna laigil in ah tua ahi hi. Leitungah biakna tampi tak om a, ahi zongin amau i a biak uh, a up uh, amau i gumpa uh a neih uh te i Topa Jesu mah bangin si a, ahi zongin ah kithokiksak nawn lo hi. Ahi zong nang le kei i up i neih i Topa Jesu pen kithokiksak khin zo hi. Hih lai-ah om nawn lo hi. Amen. Halleluiah. Tua i kilamdanna ahi hi. Tua Jesu i up khak, tua Jesu i neih khak, tua Jesu i theih khak, tua Jesu i san khak manin ah bangzah ta in ah hampha i hi hiam? Tu-in pai unla, Peter le Jesu nungzui dangte kiangah hih thu va gen un, ci se. Ute naute, Peter, vantung mite in ah Peter min na na lo masa hi. Peter le nungzui dangte kiangah hih thu va gen un, ci. Peter i cih pen kua hiam? Nungzui 12 Topa Jesu in teel a, tua sung panin ah a muanphat diak thum, Peter tawh, James tawh, John tawh hi. Tua sung panin ah a makaipi a, khutzatpi a a neih pen Peter hi. Ahi zongin Good Friday ni a i gen mah bangin Peter in ah Jesu a ka khuan mah in thum vei vilvel na na nial in ah, a citak lo mipa khat na na hi in, a lungsim manlang mahmah khat pa hi in, Jesu a nialpa ahi hi. Ahi zongin Topa Jesu sihna pan a kithawhkiksak ni zingsang tung mahmah in zong i Topa Jesu in ah Peter min mah na lo masa sese hi. Ute naute, tuni-in nang kei i nuntakna ah a beisa in ah Topa Jesu nung i zuihna ah bang tanvei hiam khat nial kha mah ni. I Topa na i sepna ah bang tanvei hiam khat phunphun in ah paulap zongin ah nialnial kha mah ni. I Topa Jesu deih loh hoih siatna tuamtuam sem in ah om kha mah ni. Ute naute, phamawh lo hi, phamawh lo hi. Hong pai in, hong pai in. Come, come to him. I Topa kiang hong pai in. I Topa kiang hong zuan in. Ute naute, tuni in ah na neu tung panin ah tuni ciang dong khamtheih guihtheih zu le sate ahi zongin ah, zongsatna tuamtuam, thanghuaina, lipkhap mawhna tuamtuam bawlin nusia zo loin a om mi khat na hi khak zenzen le, phamawh lo hi, phamawh lo hi. I Topa a nial den mipa khat, minu khat na hih leh zong phamawh lo hi, phamawh lo hi. Sihna ciangah nang a dingin, kei a dingin sihna hong thuak ciang bek hi loin, sihna in len zo loin ah, gualzawhna tawh a thawhkik ni zing tung mahmah in zong tua a nial den Jesu nung a zui ngam lo, Jesu a nusia Peter min mah na na lo masa teitei hi, ute naute. Bangzah ta lungdam uh hiam? Tuni na hihna bangbang tawh Topa kiang zuanin, Topa nangmah hong, na min mah hong lo masa pen hi. Topa nangmah hong phawk masa pen hi, ute naute. Halleluiah. Bangzah ta lungdam uh hiam? Bangzah ta lungdam uh hiam? Ute naute, i Topa Jesu leitungah hong pai pen mihaute, mipil, misiamte, miliante, mi citakte, mi hoihte, mi cidamte a zong dingin a hong pai hi masa lo zaw in ah, tua dan mah a citak zo lo, a gina zo lo, mawhna tawh a kidim, ama nung a zui zo lo, a dam lote mah Topa Jesu in a zong dingah hong pai ahih mah bangin, bek tham lo in ah tuate gumkhia ding, bek tham lo in ah, gualzawhna tawh, sihna len zo lo a, gualzawhna tawh a hong thawhkik zingsang tuk mahmah in zong, tua bangah a citak zo lo, a hoih zo lote mah zong Topa Jesu in phawk masak a na na nei sese uh. Phawk masak a na na nei sese uh. Tua pen bangzah ta lungdam uh hiam? Tua man tuni in Topa aw na zak leh, hong pai in, hong pai in. Topa kiang hong pai in. Topa kiang zuan in. Ute naute, thawhkikna ni tak ciangin ah Topa in nang zong hong thokiksak ding hi. Halleluiah. Bangzah ta lungdam uh hiam? Hih in ah lungdamna thu, gospel i cih pen hi hi, ute naute. I Topa sangin, i Topa kiang zuan in. Zekai lua cih om lo hi, ute naute. Zekai lua cih om lo hi. Tu mahmah in Topa kiangah zuan in. Na nuntak sungin ah, na nuntak sungin i Topa kiang na zuat man nak leh nang a dingin ah, ute naute, nang pen sia lua ta teh, nang pen hi thei nawn kei, zekai lua cih om lo hi. Tuni in Topa aw na zak leh Topa kiang zuan in. Topa kiang zuan in. A taklamah a kikhai pa, mithatpa danin ah, leitung i nuntakna bei ma limlim in ah zuan man lecin ah, nang pen Topa in ah mihoih, mi siangtho in ah hong sang ding hi. Tua ahih manin tuni in nang a dingin ah ni manpha pen, ni hoih pen ni hi kha ding hi. Tua ahih manin ah i Topa in nangmah hong konlawh masa pen hi. Nangmah hong phawk masa pen hi. A manlang theithei in ah Topa kiang zuan in cih kong zawn nuam hi. Note tungah hong gensa bangin Galilee gamah amaute mai-ah pai hi ci. Amen. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi ci hi ci. Amen. Halleluiah. Ute naute, i Topa Jesu maw, i Topa Jesu eite mai a pai den ahi. Eite mai a pai den ahi, ute naute. Nisim i nuntakna, haksatna, lungkhamna, buaina tuamtuam, lunggimna tuamtuam i neih tak ciangin ah, en ei bek om dan a, Mangte pau leh lonely kisa pahpah hi a. Ute naute, hi het lo hi. Eite mai-ah a pai den i Topa Jesu tu zingsangin sihna in len zo lo in ah thokik khin ta hi. Tua ahih manin i mai-a paipa, i mai-ah a pai om nginge hi ci-in ah phawk in ah, i mai-ah a pai Jesu mitsuan in ah hi den peuh leng, nisim i nuntakna, i nung i mai-ah, i vei i takah, ute naute, bangzah ta in ah khamuanna hong pia, lungmuanna hong pia hiam? Tuni in ah i lunghimawh, kim le pam a thupiang tuamtuamte le tu laitakin ah haksatna buaina tuamtuamte i tuah laitakin, i lungngaih khop ding kammal in ah bang hiam cih leh, i mai-ah Jesu a pai hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi ci. Amen. Ute naute, Jesu pen i nung pan a hong zui hi lo hi. I mai-ah a pai den ahi hi. Tua ahih manin ama nung i zuih den nak leh, ama nung i zuih den nak leh kicing den hi, ute naute. A tawpna le ka thukhupna nopna bulpi ah Magdalene khuami Mary i cih pen ama sung panin ah dawi sagih tak a kihawlkhia nupi nu na hi cih ciat hi. Dawi sagih a sungah teng cih sim, cih gen loh. Te naute, zetbawl siatna le bangci dia, haksatna tomtom i tuah tak ciang, i tuk tak ciang, i puk tak ciang zong mihingte i muh pakin ah, bang it bang nawn lo, kisiahuai mahmah ta hi. Ahi zong hih dawi sagih tak a sungah a om Magdalene khuami Mary pen bangzah ta in ah dawi in ama nuntakna ah na semin bangzah ta in ah siahuai ding hiam cih pen ngaihsun leng ngaihsun lak mahmah kha ding hi. A lungsim zong mawlsak kha ding hi. Haisak kha ding hi. Puansilh nikten khawng zong a deih lo hun om thei kha mai ding hi. Nat le sat gimthawkna tawmtawm zong saupi tak nei kha ding hi. Te naute, mihingte na zong kihta thei kha mai ding a, zong lipkhap thei kha mai ding a, a nai-ah zong kuaman neh nuam lo thei kha mai ding a, a innkuanpihte mahmah in zong, a innkuanpihte mahmah in zong it zo nawn lo kha mai ding hi, ute naute. Dawi sagih takin ama nuntakna luah cih mawk pen mihing mitmuhna panin ah a dah huai mahmah, haksa mahmah ding dinmun hi a. Ahi zongin Jesu in ah a sung pan dawi sagih a hawlkhiat khit tak ciangin ah, a hawlkhiat khit tak ciangin ah pongman mi hong suakin, bek tham lo in ah Jesu sihna pan a kithawhkiksak ni zingsang tungin ah Magdalene khuami Mary tawh, Magdalene khuami Mary tawh kimu masa penpen hi se, te naute. Bangzah ta lungdam huai hiam hih thu pen. Sihna pan Jesu a thawhkik khit ciangin ama sung pan dawi sagih a hawlkhiatna Magdalene khuami Mary tungah Nipi ni zingsang tungin a kilang masa hi, ci. Amen. Ute naute, a beisa nat le sat, gimthuakna, haksatna tuamtuam, kum bangzah hiam khat a thuak ngei mi nu, a thuak ngei mi pa hi thei kha ding hi teh. Mihingmuhna panin na lungkiatna, haksatna tuamtuam om thei kha inteh. A beisa siathuaina tuamtuam, thangtatna tuamtuam, leitung nuntakna, leitung mi khat hihna tawh na lungkiatna tampi tak zong om thei kha inteh. Kim le pam ah lihna, launa tuamtuam tuak ngei kha mah ni, nawk ngei kha mah ni teh. Lawm le gual le kim le pamte tawh na ki-etteh tak ciangin ah na thanem mahmahna tam kha mahmah kha inteh. Te naute, bangbang ahi zongin tu zingsangah a kithokiksak, a thokik khin Jesu in ah mipil, misiamte, mihatte, mihoihte, mi paktatte tawh na kimu masa lo in ah, a sung panin ah dawi sagih a kihawlkhiatsak Magdalene khuami Mary tawh kimu masa penpen hi vawte. Bangzah ta lungdam huai hiam? Tua man i Topa Jesu a diakdiak in ah, a diakdiak in ah, mi gentheite, mi poite, mi nenniam mite, mi zawngkhalte, mi citak lote, mi gina lote, mi hoih zo lote a ding a diakdiak in ah bangzah ta lungdam huai hiam, ute naute? Kei a kipan kuamah a hoih zo om khang, kuamah a citak zo om khang, ute naute. A diakdiak ei Zomite en le hang, a kimawk, niamkhiat mawkmawk hi khang in ah, leitung mihing veve sungah ei pen a niam mahmah pawl i hi a, ute naute. Ahi zongin ah tua Jesu nei kha i hih manin ah ei bangzah tan mi hampha hi hiam, ute naute. Tuni in ah Topa Jesu hong thawhkik pen ei Zomite a dingin ah hong thokik hi ci-in ah deihkaih phial leng zong kikhial lo ding a, thawhkik ni zingsangin ah ei Zomite hong mu masa hi ci-in ah deihkaih leng zong kikhial lo phial ding hi, ute naute. Bang hiam cih leh ei a hampha suak ziau hiam? Magdalene khuami Mary ci leng tua dan mah hi. Peter ci leng zong tua dan mah hi. Bangzah tan lungdam uh hiam? Bangzah tan thangah uh hiam, ute naute? Tua manin a thokik Jesu nang le kei a dingin ah aituamin la liangin ah hi lehang bangzah tan in ah, ute naute, a lungdam mawi thu hiam? Tua ahih manin tu zingsang thawhkik ni zingsang phalvak tung in ah sanggam tuni in ah kong zawn nuam hi. I Topa Jesu nang le kei a dingin ah kithokiksak khin zo hi. Tua ahih manin tuni in tua Jesu na Gumpa le na Topa in na san leh, tua Jesu kiangah a hun lavin a manlang thei thei in na zot a ahih leh aman nang a dingin a thokik khin zo hi. Kei a dingin a thokik khin zo hi. A thawhkik ni zingsang tung nangawnin zong, ute naute, nang le kei dan mah in ah mi pampaih, mi zawngkhal, mi citak lo le mi hehpih huaite tungah kilang masa penpen lai hi. Bangzah tan lungdam uh hiam? Halleluiah, Topa lungdam lua ing cih lo buang i gen ding thu dang om kei. Ki-apna tomno khat nei ni. Kong biak Topa Pasian, ka Topa Jesu sihna panin gualzawhna tawh a kithawhkiksak ni zingsang phalvak tungin ah, Pa Pasian, nangmah in hong zawhsak thumanphate lungngai khawmin, na kammalte lungngai khawmin ka omna uh ah, Pa Pasian, nangmah in ah Topa Pasian, a za ngai mi malkhat ciat tungah khaici hong kituh in ah, Pa Pasian, nisim ka nuntakna uh ah tamveipi tak nangmah kong nusia kha uh a, thanghuaina tuamtuam, siatna tuamtuam, Pa Pasian, nangmah deih loh gamtat luhekna khelhna tuamtuam ka gamta kha uh a, aw Pa Pasian, khat veivei ka lungkiat mahmah hun uh, ka thanem mahmah hun uh, khat veivei Pa Pasian, kim le pam, lawm le gualte lakah zong ka kihel ngam loh, ka kihel nop loh hun uh zong om thei kha ding hi. Pa Pasian, mihing muhna panin ah hoih kisa loin, siangtho kisa loin, ngina kisa zo loin, Pa Pasian, ka lungkiat mahmah hun uh zong om thei kha ding hi. Pumpi damlohna tuamtuam panin zong thanemin zawngkhalin sauveipi tak ka om hun uh om kha ding hi. Ahi zongin tu zingsangin Topa Pasian aw, nangmah sihna in len zo loin na thawhkik ni zingsang tungin a sungah dawi sagih a kihawlkhiatsak nu Magdalene khuami Mary tungah nangmah na kilang masa penpen hi Topa. Tua mah bangin Topa Pasian, zawngkhal kisa, damlo kisa, aw Pa Pasian, mite khempeuh a dingin ah Topa, tu zingsangin ah na kammal in ah Topa Pasian, khaici bangin hong tuh in ah, aw Topa Pasian, nangmah kong up manun, nangmah kong neih khak manun, nangmah kong theih khak manun ka hamphatnate uh a thakin hong telsiamsak ta in. Thawhkik ni zingsang ciangin ah Topa Pasian, aw nangmah hong um mi khempeuh thokik ding hi ci nangmah nong kamciam, a um a muang a sang a nuntakpih zo ngiat ding mimal khat ciat hong siam ta in. Pa Pasian, ka nuntakna uh ah sauveipi tak nangmah kong nial kha uh a, nangmah kong taisan kha uh a, nangmah tungah ka cihtak lohna uh tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin Pa Pasian, nungzui 12te sung panin ah Peter mah na thawhkik ni zingsang tu mah in ah Peter mah a min na lo masa pen hi. Aw Pa Pasian, lungdam ung. Tuni-in ngina lopi mah, cingtak lopi mah, citak zo lopi mah, na thu mang lo in ah sauveipi tak kong taisanna pan un ah Topa, nangmah kiangah kong zuan kik uh hi. Topa, nangmah nong sang ding na hih man lungdam mahmah ung. Aw Pa Pasian, nong phawk manin lungdam ung. Nong gupkhiat manin lungdam ung, Topa Pasian. Kote tang dingin ah sihna hong thuakin bek tham lo in ah Topa Pasian, aw nangmah i nong sepsaknate hangin zong Pa Pasian ka lung uh dam a, aw Pa Pasian, nang kong up manin zong kote zong ni khat ni ciangin ah, aw thawhkikna ni ciangin nangmah tawh mangkhawmin, nangmah tawh Topa Pasian ukna aana nei khawm dingin ah Topa Pasian, nong kamciamnate zong a thakin ah ka phawk uh a, aw cingtak lopi mah, gina lopi mah, citak lopi mah Topa Pasian, nangmah kiang kong zuat man un, nangmah kong bel man un, nangmah kong up kong san man un ah Pa Pasian, hih bang hamphatnate nangawn hong kham ka Pasian, na tung lungdam mahmah ung. Tu zingsang thawhkik ni in ah Topa Pasian, nong theihsak kammalte hangin lungdam ung. A za ngai mi khempeuhte in ah Topa Pasian, mite hawmsawn zo lai dingin zong mimal khat ciat hong siam ta in. Jesu Khazih min kha bek suangin ah kong ki-ap uh hi, sangin Pa Pasian aw. Amen. Kei hong honpa a si luangin ka kumpi hong si maw? Tangtel bang bek keima ading a lutang hong zang maw? La sa un, phattuan un, phattuan un, phattuan un. Halleluiah, halleluiah. Sihna pan tun hong tho zo a, gal khempeuh zo gawp zo. Hing kik zo. Tuni-in, tuni-in. Halleluiah, halleluiah. Tun sihna pan tho kik zo. Lungdam in nuam un, ei hong tanpa Jesu tun tho zo hi, tun sihna pan tho zo hi. Keima gitlohnate hangin singlamteh tung tau maw? Lamdang hehpihna le itna bang tawh teh thei ding maw? La sa un, phattuan un, phattuan un, phattuan un. Halleluiah, halleluiah. Sihna pan tun hong tho zo a, gal khempeuh zo gawp zo. Hing kik zo. Tuni-in, tuni-in. Halleluiah, halleluiah. Tun sihna pan tho kik zo. Lungdam in nuam un, ei hong tanpa Jesu tun tho zo hi, tun sihna pan tho zo hi. Ama piansang mi mawhna hang a piangsakpa Khazih, hong sih laitak khuamial sungah mi a buk ma ding hi. La sa un, phattuan un, phattuan un, phattuan un. Halleluiah, halleluiah. Sihna pan tun hong tho zo a, gal khempeuh zo gawp zo. Hing kik zo. Tuni-in, tuni-in. Halleluiah, halleluiah. Tun sihna pan tho kik zo. Lungdam in nuam un, ei hong tanpa Jesu tun tho zo hi, tun sihna pan tho zo hi.